Urǧiɣ d acu d-yini wass, yenna-d tewweḍ-d tmeddit. Yewweḍ leḥsab ɣer lexlaṣ, win yeččan kra ixelleṣ-it. Win ur nečči yettwalas, ɣas lḥeqq-is izgel-it. Ay igellil gar watma-s, a win yezglen ddunit. D lǧehd n wawal, uma d axtiri xtareɣ, semmaɣ-as isefra, axaṭer d isefra i yebna yakk ayen i xedmeɣ, yebna ɣef isefra. Donc, am akken ad d-nini, rriɣ tajmilt i isefra. I taqbaylit, nekkini ayen i xeddmeɣ, xeddmeɣ-t s teqbaylit. Kra i xeddmeɣ, yerkul s teqbaylit, tajmilt i teqbaylit. Axaṭer tajmilt, axaṭer d tameslayt i d-itekksen lxiq, i s-itekkseɣ lxiq, i s i d-qqareɣ ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Mkul ma ad xedmeɣ asefru, nekk ɣur-i tajmilt i teqbaylit, tajmilt imi i d-tewwi ayen i d-tewwi, ula d nekkini ad s-ttarraɣ tajmilt. Tameṭṭut d tigejdit-nneɣ, u ayen i necna fell-as drus, ayen i tt-id-neckeṛ drus. Walaɣ iɛedda yiwen la yettru weḥd-s. Walaɣ iɛedda yiwen la yettru weḥd-s. Isefra, d azwel n tesfift tamaynut s useggas-agi 2014 n Lunis Ayt Mengellat. Seg d-yekk wawal, ɣas ma temdel d tmelli, ad yifsus wul yeččuren tiṭ, ad tɛawed tamuɣli, aɣbel d-icudden d ajdid s wabaj. Lunis Ayt Mengellat ad yili d inebgi n ṛṛadyu tis snat lexmis-agi si 10 n tṣebḥit alma d 11. Ahat ad uklaleɣ amkan s idis-i. Ṛṛadyu tis snat. Tikli ar zdat. Urǧiɣ d acu d-yini wass, yenna-d tewweḍ-d tmeddit. Yewweḍ leḥsab ɣer lexlaṣ, win yeččan kra ixelleṣ-it. Win ur nečči yettwalas, ɣas lḥeqq-is izgel-it. Ay igellil gar watma-s, a win yezglen ddunit. Tebɛeɣ leɛyub s later, ttmeyyizeɣ anga ssiwḍen, ttmeyyizeɣ anga ssiwḍen. Wa yezga-yi-d f lxaṭer, wa yeǧǧa-d udem-iw yuḍen, wa yeǧǧa-d udem-iw yuḍen. Wayeḍ mi iɛedda yesser, wa yessawal-as i gma-s iḍen. Ixef n webrid iwexxer, d leɛyub i t-id-ileqmen, d leɛyub i t-id-ileqmen. Ssardeɣ seg ufus n lxir, ccer ur d-yettwali. Tuqqna n tiṭ ar d tt-yextir, ɣas atan inehher am wulli. Lxiq mi ara d-yettṣeffir, lferḥ-iw ma d-yerr tili. Ɣas lmut i yettidir, di tudert i yettili. Yenneḍ-d yiwet leɛmam, wawalen i d-nessufuɣ, wawalen i d-nessufuɣ. Ɣas nebra-yas-d ɣer lewqam, yettawi-yaɣ-d amennuɣ, yettawi-yaɣ-d amennuɣ. Ɣas lɣerḍ-is d at wexxam, ɣas di ttwab i d-ttrusuɣ. Ɣas ma ffudeɣ mi teswam, ɣas mi ken-ssedhaɣ ttruɣ, ɣas mi ken-ssedhaɣ ttruɣ. Ma yettunefk-ak-d umeslay, bru-yas tzerɛet yemɣi. Tikwal d-yefk lɣella, tikwal d ttejra ilili. Tikwal ad yafeg am ṭṭir, tamurt ad tt-id-iwali. Tikwal wi iḥuza yenɣi-t am terṣast seg lfuci. Ma yettunefk-ak-d umeslay, aql-ak d bab n wawal, aql-ak d bab n wawal. umalu n tmurt. 91.8 FM di tlemmast d usamar n tmurt. Urǧiɣ d acu d-yini wass, yenna-d tewweḍ-d tmeddit. Yewweḍ leḥsab ɣer lexlaṣ, win yeččan kra ixelleṣ-it. Win ur nečči yettwalas, ɣas lḥeqq-is izgel-it. Ay igellil gar watma-s, a win yezglen ddunit. D lǧehd n wawal, uma d axtiri xtareɣ, xtareɣ semmaɣ-as isefra, axaṭer d isefra ifi i yebna yakk ayen i xedmeɣ, yebna f isefra. Donc, am akken ad d-nini, rriɣ tajmilt i isefra. I taqbaylit, nekkini ayen i xeddmeɣ, xeddmeɣ s teqbaylit. Kra i xeddmeɣ, yerkul s teqbaylit, tajmilt i teqbaylit. Axaṭer tajmilt, axaṭer d tameslayt i d-itekksen lxiq, i s-itekkseɣ lxiq, i s-i d-qqareɣ ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Mkul ma ad xedmeɣ asefru, nekk ɣur-i tajmilt i teqbaylit, tajmilt imi i d-tewwi ayen i d-tewwi, ula d nekkini ad s-ttarraɣ tajmilt. Tameṭṭut d tigejdit-nneɣ, u ayen i necna fell-as drus, ayen i tt-id-neckeṛ drus. Walaɣ iɛedda yiwen la yettru weḥd-s. Walaɣ iɛedda yiwen la yettru weḥd-s. Isefra, d azwel n tesfift tamaynut s useggas-agi n 2014 n Lunis Ayt Mengellat. Seg-d yekk wawal, ɣas ma temdel-d tmelli, ad yifsus wul yeččuren tiṭ, ad tɛawed tamuɣli, aɣbel d-icudden d ajdid s wanajdid. Lunis Ayt Mengellat ad yili d inebgi n ṛṛadyu tis snat, lexmis-agi, si 10 n tṣebḥit alma d 11. Ahat ad uklaleɣ amkan s idis-im. Ṛṛadyu tis snat. Tikli ar zdat. Lewnis Ayt Mengellat i d-yeslalen di teqbaylit ayen ur d-nlul, ayen ur d-nettlal anda nniḍen, alarmi wi kkren ad as-yini ansi s-d-kkan, neɣ akken yenna Lewnis Ayt Mengellat. Wi kkren ad as-yini ansi s-d-kkan imeslayen, wi kkren ad as-yini amzun akken ibedd-d ɣur-s lmelk. Tlul di tsusmi. Wi kkren ad as-yini ansi ten-id-yettawi, Kateb Yasin yenna, ulac din ccek, ulac amedyaz i d-yekkan nnig Lewnis Ayt Mengellat, mi ara icennu ama di Lezzayer ama di lɣerba, d netta ɣur rezzun ugar n yemdanen. Belli-d allen-nneɣ, aql-itt d yelli-k, aql-itt d yelli-s, tagi d yelli-tneɣ. Belli-d allen-nneɣ. D izumal ittcirriwen, d izumal ur yessenququl rrehba, alarmi yettwaweḍ, alarmi yettwaḥbes. Mi ara icennu Lewnis Ayt Mengellat, yettḥaz ulawen, yesduqqus allaɣen, yeslejlij, ireggem deg wid yeččan deg wul-nsen. Ṭṭes, ṭṭes, mazal lḥal, mačči d kečč i d-iṣaḥ wawal. Tettɛassa ɣef gma. Kateb Yasin yenna, mi ara d-yekker ugdud ɣef tutlayt-is, d tin i d tagrawla n yidles. Tagrawla n yidles, iḍaq wul ad awen-iḥku. Lewnis Ayt Mengellat d tagrawla di tmedyazt, imi yessaweḍ ad yecnu timsal ihuban wiyaḍ. D tagrawla di ccna, d amezwaru i izeglen leɛwayed n tallit-is. Aql-itt d weltma-s, tagi d weltma-tneɣ. Belli-d allen-nneɣ, aql-itt d weltma-k, aql-itt d weltma-k. Lewnis Ayt Mengellat d amezwaru i irefden snitra, yessenquqel ar zdat n yiles. Lewnis Ayt Mengellat yuɣ abrid ixulef. Ma tɣum deg ujellab, ma tserreḥ i umsur, ma ttasem leḥbab, ma yusem waggur. Lewnis Ayt Mengellat, tagrawla n yidles d isefra. Lewnis, ṣbaḥ lxir, mreḥba yes-k, s lferḥ d ameqqran ara k-nemlil ass-a. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir. Acḥal aya, Lewnis, tɣabeḍ fell-aneɣ? Dayen, ur daɣ, yettsemma ur telli ara teswiɛt igi ad d-aseɣ ɣur-wen, tala aql-i s lferḥ d ameqqran. Akka, ara k-nemlil ass-a d ameslay ɣef l'album i d-iffɣen kan send iḍelli, 20 deg waggur n Magu, ɣer les éditions Izem, l'album umi tsemmaḍ Isefra, deg-s tmanya tezlatin, Isefra, dɣa tagi d le titre n tezlit tamezwarut, Ddin amcum, Tameṭṭut, Ageffur, Ɛawaz, Ruḥ a zzman, Walaɣ, isefra nniḍen. Lewnis Ayt Mengellat, uqbel ad d-nuɣal ɣer l'album-agi, uqbel ad d-nemmeslay ɣef wayen i yellan deg-s, uqbel ma ad d-nemmeslay ama ɣef la distribution, ɣef wayen akk i yellan akk, ad d-nini d tawacult s lekmal i iheggan le CD-agi. Si ar deqqal ad d-nuɣal akk s ttfaṣil ɣef temsal-agi a Lewnis. Nebɣa ad d-nini nebda-d awal, nenna-d Lewnis Ayt Mengellat, tagrawla n yidles d isefra. Acu tenniḍ? Acu ad am-iniɣ dagi, Nezmer ad d-nini c'est le concept yakan n Kateb Yasin. Mi ara d-nejmel akk ayen i yexdem Lewnis Ayt Mengellat di tezlatin, deg isefra-ines, deg wayen i yura, deg wayen i yecna. Yenna-t-id Kateb Yasin, ayen i iwala yessefreḥ-iyi aṭas. Ḍmaɣ d ayen i, yettsemma d ayen i uklaleɣ, ma yella uklaleɣ. Kateb Yasin yenna-t-id. Akka, Lewnis Ayt Mengellat, uqbel ad nuɣal akk ɣer l'album-agi, iḍelli temlaleḍ ineɣmasen, nezmer ad d-nini ineɣmasen guǧǧen qeccuc meccuc, ɛemren tazeqqa n Frantz Fanon dagi di Ryaḍ Lfatḥ, temlaleḍ ineɣmasen, nezmer ad d-nini ayen i ijebden lwelha-nneɣ, ahat ur nwulef ara di leɛwayed n Lewnis Ayt Mengellat, yeffeɣ-d l'album din din, tesḍefreḍ-t-id s yiwet n temlilit akked ineɣmasen. Acu tenniḍ ɣef temlilit-agi? Ahat amek i d-tella? Amek i tt-twalaḍ a Lewnis? Nekk ad am-iniɣ ṣṣeḥ, timliliyin-agi, amer ttafeɣ, mačči ur ḥmileɣ ara ad mlileɣ akked d ineɣmasen, neɣ d, meɛni, yettsemma mačči d, ur sɛiɣ ara tanumi deg wannect-agi. Meɛni nesɛa yiwen n lprogram i ilaq, l'éditeur, win i d-issufɣen l'album-agi, d netta i d-iḍelben i wakken ad xedmeɣ timlilit-agi, i wakken ad xedmeɣ ayen i ilaqen i tesfift-agi tajdidt. Donc, xedmeɣ-tt, meɛni xedmeɣ-tt s lferḥ. Tsemma mačči ala ineɣmasen i wukud mlaleɣ iḍelli. Usan-d ula aṭas n wudmawen nniḍen. Aṭas n wudmawen nniḍen, d ayen i d-yesferḥen, axaṭer timlilit am temlilit n yiḍelli, d ayen i d-iɛeǧben aṭas, d ayen ilhan. Akka, Lewnis Ayt Mengellat, l'album umi tsemmaḍ Isefra, u Isefra yakan, c'est le titre, la première chanson di l'album-agi, acimi textareḍ le titre-agi, Isefra beddat? Isefra, ɣas ma yella seg wasmi bdiɣ ccna, d isefra i ssexdameɣ. D isefra i ssexdameɣ. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli lemmer mačči d isefra, yettma talaqli ur ttawḍeɣ ara, ur xeddmeɣ ara ayen i xedmeɣ. Donc, ma yehwa-yam, d tajmilt i usefru, tajmilt i umeslay, i wawal. I wawal. Akka, l'album-agi, akken i d-nniɣ, bedreɣ-t-id zgelli a Lewnis, nniɣ-d d akken nezmer ad d-nini d leqdic n twacult s lekmal, Lewnis d warraw-is, Allah ibarek. Ama d Ǧaɛfar i ixedmen lmusiqa, i ixedmen les arrangements, i ixedmen la réalisation, ama d Ḥayat daɣen i ixedmen ma d ayen d-yeɛnan la maquette, ayen d-yeɛnan les photos, daɣen texdem l'infographie, u ad d-nemmeslay daɣen ɣef Ṭariq i ixedmen la traduction, yerra-d ɣer trumit tizlatin-agi yakk i d d-yellan di l'album-agi, iḍfer-it-id daɣen un livret, d ayen i yessefraḥen, ɣer les éditions Izem, i d-yuɣalen taggara-agi s leqdic-agi s wazal-is. D acu akk ara d-tiniḍ ɣef leqdic-agi, Lewnis tura, akked warraw-is, di twacult, d ixeddim daɣen, ahat yuɣen udem nniḍen? I tura, ayen i xedmeɣ akked warraw-iw, amer mačči d arraw-iw, ilaq-iyi ad nadiɣ wukud ad xedmeɣ. Mais bnadem, meɛni ma bnadem ma yaf deg uxxam-is ayen i ilaqen, D ayen i yessefraḥen, yettsemma ur ḥwaǧeɣ ara ad ruḥeɣ ad nadiɣ anda nniḍen. Ayen i xedmen, xedmen-t seg wul, ur yezmir ara ad t-ixdem wabaɛḍ nniḍen akken i t-xedmen nitni. Axaṭer nitni sɛan la motivation-nni, sɛan d baba-tsen, d baba-tsen i umi xeddmen, donc ḥulfan akter ahat, amek ara iḥulfu wayeḍ nniḍen. Ḥulfan akter. Uma yettsemma ur sɛiḍ wi izemren ad iḥulfu akken ttḥulfun nitni. Donc, lxedma i xedmen, xedmen-tt-id seg wul, uma terna-yasen tmusni. Mkul yiwen ayen i yexdem, yessen-as. Yessen amek ara t-yexdem. Ama d yelli, i yeɣran di les beaux-arts. I ixedmen les beaux-arts, donc tesɛa la maîtrise, tessen. Ama d Ṭariq, i ixedmen la traduction. Tura Ǧaɛfer atan iban, Ǧaɛfer mačči yettsemma, mačči d amaynut, acḥal ayagi d netta i d-yessawḍen almi i xeddmeɣ les arrangements. Wama zik, tagiṭart kan, derbuka. Yettsemma lfayda, ad d-iniɣ kan ayen i sɛiɣ ad t-id-iniɣ, ur ttarraɣ ara lwelha waṭas i wayen yeɛnan lmusiqa. Ǧaɛfer yemla-yi amek ḥefḍeɣ. Tikti sɣur-s i d-tekka? Ḥefḍeɣ-d sɣur-s belli taɣect ma yella tselseḍ-as les arrangements ilaqen, ad tesɛu lqima akter. Donc, nuɣal nxeddem akken. Akka, d leqdic s wazal-is, nniɣ-d l'album amaynut Isefra i d ad-yeffɣen ussan-agi kan. Dɣa ma nuɣal-d, Lewnis, ɣer tezlatin i d ad-yellan, Isefra, Ddin amcum, Tameṭṭut, Ageffur, Ɛawaz, Ruḥ a zzman, Walaɣ, isefra nniḍen. Nwala iḍelli di temlilit akked ineɣmasen, yeɛni yuzzel wawal cwiṭ ɣef tezlit-agi n Ddin amcum. Tura, yal tizlit izmer ad yazzel fell-as wawal. Mkul yiwen amek ad tt-ifhem. Ur zmireɣ ara nekkini, mkul ma ad d-suffɣeɣ tizlit, ad as-iniɣ, ɣurwat, ɣurwat ad tǧeɛlem d annect-agi, neɣ ad d-suffɣeɣ tizlit, nniɣ-t-id, ayen i d-nniɣ, mačči d nekk i t-id-isnulfan, imeslayen llan. D acu i d-nesnulfa? Nesnulfuy-d amek ad nṣeggem imeslayen wa ɣer wa. Wama imeslayen s yiman-nsen, nufa-ten-id akkagi. Nufa-ten-id akka. Ddin, ṭṭlaba, mačči d nekk i d as-isemman ddin. Lewnis, ma nenna-d ṭṭlaba, thedreḍ-d ɣef ṭṭlaba matériel neɣ moral? Tezmer ad tili d cci, ṭṭlaba-agi tesɛa sin wudmawen, d cci, neɣ? Tura win ay isellen i taɣect-agi, cukkeɣ ur iḥwaǧ ara ad yi-d-isteqsi fell-as. Axaṭer ma yella bnadem ad iwali kan ddin amcum, dɣa ad iɛeggeḍ, ad d-yini d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, d acu akka, d acu akka, ur tettwaǧabeɣ ara. Ur tettwaǧabeɣ ara, s-iniɣ sel-as. Sel i tezlit, mbeɛd ma yella teḥwaǧeḍ ad yi-d-testeqsiḍ fell-as, steqsi-yi-d, ad nwali d acu ara yi-d-tiniḍ. Ma nekkini, tḥeqqeɣ belli win ay isellen i tezlit, tban, iban f wacu i la thedder, iban d acu i d-tenna. Win ibɣan ad ifhem ayen nniḍen, mačči d annect-nni yeffeɣ-iyi afus. Mačči d nekkini ara sen-yinin i lɣaci, fehmet, fehmet ayen nniḍen. Mkul yiwen ad ifhem ayen d as-yehwan. Acu tenniḍ a Lewnis, ad neɛreḍ imsefliden, wid merra i ɣ-d-isellen taṣebḥit-agi, ad neqqim d lbenna n umeslay, d lmusiqa ḥlawen, Lewnis Ayt Mangellat, di yiwet si gar tezlatin n l'album amaynut. Ǧǧiɣ d acu d-yini wass, yenna-d tewweḍ-d tmeddit, yewweḍ lḥisab ɣer lexlaṣ, win yeččan kra ixelleṣ-it. Win ur nečči yettwalas, ɣas lḥeqq-is izgel-it. Ay igellil gar watma-s, a win yezglen ddunit. Tebɛeɣ leɛyub s later, ttmeyyizeɣ anga ssiwḍen, ttmeyyizeɣ anga ssiwḍen. Wa yezga-yi-d f lxaṭer, wa yeǧǧa-d udem-iw yuḍen, wa yeǧǧa-d udem-iw yuḍen. Wayeḍ mi iɛedda yesser, wa yessawal-as i gma-s iḍen. Ixef n webrid iwexxer, d leɛyub i t-id-ileqmen, d leɛyub i t-id-ileqmen. Ssardeɣ seg ufus n lxir, ccer ur di d-yettwali. Tuqqna n tiṭ tiṭ ar d tt-yexter, ɣas atan inehher am wulli. Lxiq mer d-yettṣeffir, lferḥ-iw ma d-yerr tili. Ɣas lmut i yettidir, di tudert i yettili. Yenneḍ-d yiwet rreɛmam, wawalen i d-nessufuɣ, wawalen i d-nessufuɣ. Ɣas nebra-yas-d ɣer lewqam, yettawi-yaɣ-d amennuɣ, yettawi-yaɣ-d amennuɣ. Ɣas lɣerḍ-is d at wexxam, ɣas di ṭṭwab i d-ttrusuɣ. Ɣas ma ffudeɣ mi teswam, ɣas mi ken-ssedhaɣ ttruɣ, ɣas mi ken-ssedhaɣ ttruɣ. Ma yettunefk-ak-d umeslay, bru-yas tzerɛet yemɣi. Tikwal ad d-yefk lɣella, tikwal d ṭṭejra ilili. Tikwal ad yafeg am ṭṭir, tamurt ad tt-id-iwali. Tikwal wi iḥuza yenɣi-t am terṣaṣt seg lfuci. Ma yettunefk-ak-d umeslay, aql-ak d bab n wawal, aql-ak d bab n wawal. Kra k-ihelken ad t-id-tiniḍ, ad yexsi deg wul ccwal, ad yexsi deg wul ccwal. Tunṭict n lḥezn ad tt-tefkeḍ i wid yesseqdacen nnwal. Ad tferqeḍ yid-sen urfan, yettɣaḍ wi ifehmen lecɣal, yettɣaḍ wi ifehmen lecɣal. Luleɣ di tciṭa n lqern, asmi tegzem di ttnaṣif, nnefs yeqqim di ttejra, nnefs yeɣli-d ɣer lḥif, yeɣli-d ddiɣ-d lqaɛa, ad bduɣ yid-s aɣilif. Imi ɣ-d-tqubel ccetwa, nerkam i d-yessi lexrif. A wid ur nerbiḥ yiwwas, di txeṣṣart i tgam amkan, di txeṣṣart i tgam amkan. Yettɛekki-ken lqern i lqern, s tafayt Rebbi urfan, s tafayt Rebbi urfan. Win tɣaḍem ad awen-ibru, yeddem-iken ujdid d-isteqsan. Mi ken-ifhem deg-wen yeɛyu, ay ilejlujen n wussan, ay ilejlujen n wussan. Dhiɣ mi tɛedda lqafla, ǧǧant-i tesyiwin-iw. Mi ɣileɣ ad d-tecbu tayeḍ, ččiɣ abrid s wallen-iw. Ḥeṛṛmen-iyi seg-s mi d-tewweḍ, fehmeɣ mačči d amḍiq-iw. Ziɣ yal wa abrid-is yiwen, d win i izegel ṛṛay-iw. Asmi i yeggugem wallaɣ, d acu ma d-yebru yimi, d acu ma d-yebru yimi. Am win yeẓgen yir lmal, nnfeɛ ur t-id-yettawi, nnfeɛ ur t-id-yettawi. Neṭṭamma d lehhu n wussan, aɣ-d-yuɣal zik-nni. Tawwurt-is ad d-yekk wawal, ɣas ma temdel ad tt-nelli, ɣas ma temdel ad tt-nelli. Tawwurt-is ad d-yekk wawal, ɣas ma temdel ad tt-nelli, ɣas ma temdel ad tt-nelli. Tawwurt-is ad d-yekk wawal, ɣas ma temdel ad tt-nelli, ɣas ma temdel ad tt-nelli. Tawwurt-is ad d-yekk wawal, ɣas ma Tawwurt-is ad d-yekk wawal, ɣas ma temdel ad tt-nelli. Isefra, akka i yenna uɛebbwaj n wawal, akka i yenna bab n teqbaylit zeddigen, Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-ɛawdeɣ, ad t-id-iniɣ, nefreḥ aṭas akken nemlil taṣebḥit-agi. D ameslay ɣef l'album-agi amaynut, Isefra, nniɣ-d i d-yeffɣen sendiḍelli kan, 20 deg waggur n Magu. Nebɣa ad nesteqsi si tewriqt tacebḥant i d-yeffɣen deg useggas n 2010. Icba-yaɣ Rebbi, iɛeṭṭel cwiṭuḥ Lewnis i wakken ad d-yuɣal ɣur-neɣ. Ɣas ma yella telliḍ sur scène, telliḍ akkin i lebḥer neɣ dagi di tmurt, meɛna les albums tɛeṭṭleḍ cwiṭ, ahat d axeddim n l'album-agi d-yennan akka, neɣ d ayen nniḍen a Lewnis? Xaṭi, xaṭi, tura nekk, tira ur zmireɣ ara ad aruɣ yal ma ad yehwu ad aruɣ. Lemmer akkenni zemreɣ ad xedmeɣ xedmeɣ un programme ici, mkul aseggas, neɣ mkul, ur ẓriɣ ara, ad d-ssufɣeɣ tasfift. Meɛna mačči d nekk i iḥekmen deg wannect-agi. D l'inspiration i iḥekmen deg wannect-a. L'inspiration tezmer ad teqqim aseggas, ɛamayen, 3 snin, 4 snin, 5 snin, ur ẓriɣ ara. D yiwet lḥaǧa, yettma ur sɛiɣ ara fell-as. Mačči d ayen i tmelkeḍ. Mačči d ayen i melkeɣ. Meɛni ma d-tas l'inspiration, dinna ttɣimiɣ-as alamma ṛwiɣ-tt, alamma xedmeɣ ayen bɣiɣ. Akka, Lewnis, ad nuɣal arma d tizlatin, isefra, Ddin amcum, Tameṭṭut, Ageffur, Ɛawaz, Ruḥ a zzman, walaɣ isefra nniḍen. Lewnis Ayt Mengellat di yal tikkelt yettarra tajmilt akken iwala i tmeṭṭut, neɣ di tezlit-agi Tameṭṭut. Tameṭṭut mačči tikkelt tamenzut. Mačči tikkelt tamenzut. I d-cniɣ fell-as. Meɛni tikkelt-agi bɣiɣ ad d-cnuɣ fell-as s ṣṣifa nniḍen. Ṣṣifa nniḍen, akken tt-ttwaliɣ. Akken tt-ttwaliɣ. Bɣiɣ ad d-snejmaɛeɣ yakk tamuɣli ɣef tmeṭṭut. Xedmeɣ-tt-id, u nniɣ-as tura, nekkini teɛǧeb-iyi amek i tt-xedmeɣ, tura ur ẓriɣ ara ma yella teɛǧeb, ḍemɛeɣ teɛǧeb agad i d as-islan, neɣ agad as-islan, ad ten-teɛǧeb. Akka ad nsel cwiṭ i tezlit-agi, Tameṭṭut, di l'album amaynut Lewnis Ayt Mengellat. Tlul di tsusmi, ur telli tmeɣra, akka zik-nni necfa-d mi neẓra. Ɣas yes ur yefreḥ baba-s mi yuyes, mi ara tecmumeḥ iṭij yefreḥ yes. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d yelli-k, ɛqel-itt d yelli-s, tagi d yelli-tneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d yelli-k, ɛqel-itt d yelli-s, tagi d yelli-tneɣ. Tettɛassa ɣef gma-s ula deg yiḍes, mi d-yerna fell-as tbedd ar ɣur-s. Teɛya tettṛebbi-t, fell-as yettcennif, seg wakken tḥemmel-it tessaram ad tt-yif. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d weltma-k, ɛqel-itt d weltma-s, tagi d weltma-tneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d weltma-k, ɛqel-itt d weltma-s, tagi d weltma-tneɣ. Ma tɣum deg ujellab, ma tserreḥ i wemsur, ma ttasem leḥbab, ma yusem waggur, ilaq ad teṣber, teḥǧeb neɣ teffeɣ, acḥal i teṣber, tewwi lbaṭel-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d zzwaǧ-ik, ɛqel-itt d zzwaǧ-is, ta d zzwaǧ-nneɣ. Belli-d allen-nneɣ, ɛqel-itt d zzwaǧ-ik, ɛqel-itt d zzwaǧ-is, ta d zzwaǧ-nneɣ. tasa-s ur d-ikcim mmi-s, fell-as tefka ayla-s, terna laxert-is. Nezga nesserwat fell-as i nettnaɣ, ziɣen d nettat i iɛassen fell-aɣ. Nelli-d ar nennaɣ, ɛqel-itt d yemma-k, ɛqel-itt d yemma-s, tagi d yemma-tneɣ. Nelli-d ar nennaɣ, ɛqel-itt d yemma-k, ɛqel-itt d yemma-s, tagi d yemma-tneɣ. Tameṭṭut, akka i s-isemma i tezlit-agi, di tejmilt meqqren i yerra Lewnis Ayt Mengellat i tmeṭṭut s umata, niɣ d tizlit nniḍen di l'album-agi amaynut i d-yeffɣen send iḍelli kan, 20 di magu ɣer les éditions Izem. Ad nkemmel dima akked Lewnis Ayt Mengellat, ad nfaṛes tagnit akken ilaq ass-agi, neṭṭef-ik-id akka arma tewweḍ ssaɛet d 11 a Lewnis. Ad d-nezzi ɣer ccnawi n Lewnis, nezmer ad d-nini ad t-nebḍu d iḥricen, c'est des périodes, les débuts yebda yecna ɣef tayri, anwa ur zzuznent ccnawi Lewnis Ayt Mengellat, sin akin d ccnawi n umennuɣ, ar tallit iɛeddan ɣef tmurt, ar wayen akk tmuger tmurt s umata, d idles, d taqbaylit, sin akin ccna philosophique. Acu tenniḍ a Lewnis? Nekkini ur zmireɣ ara ad ferqeɣ, ula d agad i yi-d-iqqaren, aṭas i yeqqaren akka. Tḥebseḍ ccna ɣef tayri, tuɣaleḍ ɣer ccna nniḍen, ɣer ṣṣenf nniḍen. Qqareɣ-asen ur ttexdimeɣ ara, yettma ur sxemmeɣ ara i wannect-agi. Kul ma yettimɣur wemdan daɣen, Lewnis, ahat, kul ma yettimɣur wemdan, yettwali ttas-d tmuɣliwin nniḍen. Yettwali ayen nniḍen, akken nniḍen. Ɛla ḥsab n wamek yettidir, wayen i s-d-izzin. Donc, yettma abeddel-agi i d-yellan. I d-yellan, yella-d akked lweqt. Akked lweqt. Ur zmireɣ ara, yettma ur zmireɣ ara ad aruɣ ayen umi ur ḥulfaɣ ara. Neɣ tura ma tusa-d tezlit ɣef umennuɣ, ahat walaɣ, ddreɣ annect-nni, ḥulfaɣ yes. Tqenɛeḍ s yes. Voilà. Donc, annect-agi mačči, bnadem ur d as-iqqar ara, bon, aseggas-agi atan xedmeɣ ayagi, aseggas nniḍen ilaq ad xedmeɣ aya nniḍen. Mačči d ayen i yellan deg ufus-iw meḥsub, i wakken ad t-id-sweǧdeɣ neɣ ad as-xedmeɣ. Mebla ccek a Lewnis, d ayen yettḥussun ula d les fans-inek, le public-inek, widak i k-iḥemmlen. Ḍemɛeɣ belli nezga-d tura. Mi ara d-teffeɣ, qqaren-ak, mi ara d-teffeɣ tezlit, mi ara d-yeffeɣ kra seg wul, yettruḥu srid ɣer wul. Ḍemɛeɣ d annect-agi. Akka, Lewnis, ad nezzi ɣer wayen nniḍen, cwiṭ nniḍen, lukan ad nemmeslay ɣef wid i ixedmen tasuqilt, la traduction, i tezlatin Lewnis Ayt Mengellat, i les poèmes-ines, ama ɣer tutlayt n taɛrabt, ama ɣer tutlayt n teglizit, ɣer trumit. Acu tenniḍ di tsuqilin-agi da d-yellan ɣef tezlatin-ik, ɣef les poèmes-inek akk s umata, Lewnis? Tura, agad i ixedmen, i iṭerjmen tuɣac ɣer Ma nebder-d, hat Tasaɛdit Yasin, Ǧellawi, d wiyaḍ nniḍen daɣen, da d-yerran tizlatin-agi ɣer tutlayin nniḍen. Ih, d ayen ilhan, d ayen ilhan. Tizlit, ma yella bnadem ur tt-iǧǧa ara kan deg yiwet tmeslayt, tura, win issnen taqbaylit, ad tt-ifhem s teqbaylit. Ma yella nezmer ad tt-nawi ɣer, wakken ad tt-fehmen wiyaḍ. Wakken ad tt-fehmen wiyaḍ, d ayen ilhan. Ama s teglizit, ama s taɛrabt, ama s trumit. Meɛlum, d ayen ilhan. Lewnis Ayt Mengellat mačči kan dagi di tmurt, le public-inek mačči kan ala dagi ɣur-neɣ di Lezzayer, di tmurt, meɛna yella akkin i lebḥer. Dɣa ussan-agi kan i iɛeddan, 3 di magu i iɛeddan, txedmeḍ yiwet n tmeɣra meqqren dihin di temdint n Montréal, di tmurt n Kanada. Amek llan yiɣriben? Amek i d-tella tmeɣra-nni? Amek i k-id-qublen a Lewnis? Ferḥeɣ aṭas, aṭas s uqabel i yi-d-qublen. Uma ferḥeɣ Xaṭer cniɣ deg yiwet la salle meqqret, ur ǧeɛleɣ ara, Allah ibarek, annect-nni i yellan, annect-nni i yellan, mi teččur la salle, wehmeɣ u ferḥeɣ. Ferḥeɣ axaṭer di Montréal, u nniɣ-as ma yella teččar, yettma tacart n la salle, uɣeɣ yis tannumi ama daki di Lezzayer, di Fransa daɣen-nni, ama di Fransa aṭas seg iɣriben i yettilin. Tura aṭas i yellan ula di Kanada. Aṭas i yellan ula di Kanada. Nesɛedda taswiɛt igerrzen, igerrzen aṭas, aṭas. Acu tenniḍ a Lewnis, ahat le CD-agi ad ten-yaweḍ? Tuffɣa-ines di berra, akkin i lebḥer? Tuffɣa-ines, yettma tuffɣa akkin académique, yettma classique, am zik, ur tettili ara. Ur tettili ara. Meɛni tura, akk d internet, ttbut ad ten-yaweḍ. Ttbut ad ten-yaweḍ, wa ad as-slen, ahat tura atan slan-as, slan i tuɣac irkel, axaṭer internet-agi yelha ur yelhi, c'est-à-dire yelha, aṭas i ixeddem, ça rend service. D acu kan, daɣen si lǧiha nniḍen, di Fransa ur d-teffiɣ ara, ur d-yeffiɣ ara uḍebsi, axaṭer nnan-ak, yettmagad i d-issufuɣen, les éditeurs, tura ulac, ulac di Fransa, axaṭer yenɣa-ten le piratage, le disque. Voilà, donc, d waki, c'est le côté négatif, win isem-is n internet. Meɛni neqqar-as tura, ɣas ma yella le piratage, l'essentiel, c'est que yettma ccna yettaweḍ, yettaweḍ ɣer wagad i yeḥwaǧen ad slen. Ahat akken yebɣu yili ttawil. Voilà. Akka, Lewnis, acu tenniḍ? Neɛreḍ akk imsefliden wid aɣ-d-isellen taṣebḥit-agi ad nsel yiwet n tezlit nniḍen s wazal-is, Ruḥ a zzman, wa d-nuɣal ɣur-s. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yis-m ad tt-id-isewwer. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yis-m ad tt-id-isewwer. Lemmer am zik ad as-iniɣ, siwa yes-s ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ, tezdeɣ leɛmer. Yes-s ara beddeɣ ma ɣliɣ, ma helkeɣ, ẓriɣ ttaḥliɣ, ɣas ma ffudeɣ amzun swiɣ, yerwa lxaṭer. Yasmi ssneɣ lebni n wawal, asefru ɣer i d-yettazzal yal ma ttwaliɣ. Tudert-iw yis-i tektal, tseḥḥer-iyi am yiḍ amzal, yis-i ttiliɣ. Ass-a la tt-yesfeḍ lḥal, yeǧǧa-yi-d tili n lexyal, nekk yid-s nettemqabal ma d-ttmektiɣ. Ussan-n ur ten-mazal, ɣas ma ur sɛan azal, lweqt-n ur d-ittuɣal, yeǧǧa-yi ẓriɣ. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yis-m ad tt-id-isewwer. Lemmer am zik ad as-iniɣ, siwa yes-s ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ, tezdeɣ leɛmer. Yes-s ara beddeɣ ma ɣliɣ, ma helkeɣ, ẓriɣ ttaḥliɣ, ɣas ma ffudeɣ amzun swiɣ, yerwa lxaṭer. Wwḍeɣ i bɣiɣ ma hedren medden ur sliɣ yes-i bedden. Ṣṣifa-s anida rriɣ deg wallaɣ i tt-ttawiɣ, uɣaleɣ ttarguɣ ukiɣ ttumelkeɣ. Mi tezdukel sser d zzin di lɛaqel-iw, fell-i tezzin, wwḍen almi d izwin zgiɣ uḍneɣ. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yes-m ad tt-id-iṣewwer. Lemmer n zik ad as-iniɣ siwa yes-s ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ tezdeɣ leɛmer. Yes-s ara beddeɣ ma ɣliɣ ma helkeɣ, ẓriɣ ttiḥliɣ, ɣas ma ffudeɣ amzun swiɣ yerwa lxaṭer. Asmi ssneɣ ad ssefruɣ yal awal, ad as-hduɣ yenna-t wul-iw. Tayri-nneɣ fell-as ḥekkuɣ ur telli lḥaǧa tt-tesluɣ ɣur yiman-iw. Yettɛeddi lḥal ɣas ceffuɣ ur d-iqqim i wumi ara ḥkuɣ, ttimɣureɣ bdiɣ tettuɣ yehlek lebɣi-w. Lemmer zmireɣ ad as-aruɣ awal i d-mazal ad cnuɣ di tebrat, ad t-ssedduɣ netta d wul-iw. Ruḥ a zzman ruḥ, ur d-teǧǧiḍ deg wul later, tegliḍ s ṛṛuḥ, yes-m ad tt-id-iṣewwer. Lemmer n zik ad as-iniɣ siwa yes-s ay ttiliɣ, s wudem-is ay ttwaliɣ tezdeɣ leɛmer. Yes-s ara beddeɣ ma ɣliɣ ma helkeɣ, ẓriɣ ttiḥliɣ, ɣas ma ffudeɣ amzun swiɣ yerwa lxaṭer. Wa ara s-ḍelmeɣ akken ad ithedden wul-iw, wi falummeɣ d nettat neɣ d iman-iw. Wa ara s-ḍelmeɣ akken ad ithedden wul-iw, wi falummeɣ d nettat neɣ d iman-iw. Yesseksur llint snat d ul-iw i tt-yebɣan nettat, lḥebb-iw ur yettmettat ṭul leɛmer-iw. Yesseksur llint snat d ul-iw i tt-yebɣan nettat, lḥebb-iw ur yettmettat ṭul leɛmer-iw. Ruḥ a zzman, ruḥ, ur teǧǧiḍ deg wul later. Lewnis Ayt Mengellat, ad nuɣal ɣer tezlit-agi ḥlawen mačči d kra, Ruḥ a zzman, nesla-d deg-s imeslayen wa ara s-ḍelmeɣ, nesla d akken tizlit-agi, neɣ lmusiqa-ines yakan, d ayen i d-tjebdeḍ ahat seg iseggasen yezrin i iɛeddan acḥal aya. Tizlit-agi, lmusiqa-s, d yiwet lmusiqa i xedmeɣ di 72, mi lliɣ di lɛesker. Lliɣ di Qsenṭina, xedmeɣ tizlit-nni Wa ara s-ḍelmeɣ. Wa ara s-ḍelmeɣ, imir-nni mi kkreɣ ad tt-seǧǧleɣ, ɛawdeɣ-as lmusiqa nniḍen. Ɛawdeɣ-as, seǧǧleɣ-tt s lmusiqa nniḍen. Tagi, lmusiqa-yagi, ǧǧiɣ-tt. Ǧǧiɣ-tt. Mbeɛd uɣaleɣ mmektiɣ-tt-id ussan-agi iɛeddan. Akka tuɣal-d iman-is, tuɣal-d weḥd-s. Asmi d-tuɣal, nniɣ-as ilaq ad as-xedmeɣ imeslayen, ad d-ismektin acḥal n lweqt i iɛeddan seg wass-nni ar ass-a. 42 n ssna i iɛeddan. Allah ibarek. Donc, voilà, xedmeɣ-as imeslayen, cukkeɣ d i tt-iwulmen. I tt-iwulmen, voilà. U yerna mi tt-kfiɣ, smektiɣ-d, cniɣ-d le refrain n Wa ara s-ḍelmeɣ. I wakken, meḥsub, c'est un clin d'œil akken ad d-iniɣ belli d lmusiqa tamezwarut n tezlit War as-ḍelmeɣ. Akka, nkemmel a Lewnis deg umeslay dima. Dɣa l'album atan, akken i d-nenna, yeffeɣ-d, atan di ssuq, di Tizi Uzzu, ɣer les éditions Izem, di tamiwin akk i d ad-izin i Tizi Uzzu, ur neẓri ara ɣef la distribution-ines, ma ad yaweḍ akk ɣer tamiwin nniḍen. Amek i teddunt temsal, a Lewnis, akka tura? F ayen ẓriɣ, l'éditeur Izem, les éditions Izem, xedmen la distribution uqbel ad d-iffeɣ, yettma xedmen-tt juste di ṣṣbeḥ-nni i ad d-iffeɣ, yeffeɣ-d di yal amkan. Tura, bac ad am-iniɣ ma yella umkan, ma yella temdint izeglen, neɣ lǧiha. Aṭas i d-issawalen akka tura, Lewnis, steqsayen anda i yella le CD-agi, anda ad t-id-aɣen, yeffeɣ-d send iḍelli kan. Acu ad am-iniɣ, annect-agi, yettma mačči d ayen yeɛnan leqdic-iw. Nekkini, ayen ara xedmeɣ, ssawḍeɣ-t, xedmeɣ-t. Tura annect-nni d les éditions, mais cukkeɣ les éditions Izem, c'est une maison d'édition sérieuse. Txeddem lxedma-s akken ilaq. Déjà, la qualité, isem-is, le disque atan iban. Cukkeɣ même la distribution, xedmen lmeǧhud-nsen i wakken yal wa izmer ad tt-yaf anida yella. Tura ma yella, yettma, yella kra izeglen neɣ kra, cukkeɣ ma yella kra, tella lǧiha izeglen, mačči, ad yuɣal ad tt-yaweḍ umur-is. Voilà, mačči d la faute-nsen, c'est que ur zmiren ara, meḥsub, balak ur zmiren ara ad qablen yakk tamurt. Ad yuɣal ad ten-yaweḍ deg wussan-agi. Ad nuɣal a Lewnis, d akken ɣer tmeɣriwin deg wagar akken nemlil dɣa deg wussan-agi, i wass n 13 akked 14 deg waggur n juin i d-iteddun, ad d-tili snat n tmeɣriwin akken i d-nniɣ, ad d-ilin di tzeqqa n Ibn Xeldun. Oui, ass n 13 d 14 juin. Timeɣriwin ad d-issewǧed Art et Culture. Ad ilint tmeɣriwin nniḍen, surtout di Remḍan, meɛni n teswiɛt-agi, mazal ur nemsefham ara d wigad ad d-isweǧden timeɣriwin-agi. Zemreɣ ad m-iniɣ ur neẓri ara, ar tura ur ẓriɣ ara. Txedmeḍ aṭas n tamiwin deg wayeg tcennuḍ a Lewnis? Nekkini ma d lebɣi ad xedmeɣ une tournée. Wanda yakk i zemreɣ ad awḍeɣ, anda yakk i zemren wigi ad d-isweǧden timeɣriwin-agi, anga i zemren ad tt-id-sweǧden, nekk ad ruḥeɣ. Meɛni mazal meḥsub ur nexdim ara un programme. Ad nuɣal kan, Lewnis, ad nfares tagnit, neẓra Lewnis Ayt Mengellat d win iqqaren aṭas, aṭas tiktabin, iḥemmel ad iɣer tiktabin. Nezmer ad k-id-nesteqsi ahat taktabt taneggarut ara teqqareḍ akka tura, neɣ ahat i tekfiḍ s leqraya? Yeɛni kfiɣ-tt. Tin kfiɣ ussan-agi, d taktabt n Ḥend Saɛdi. Yura-tt-id ɣef Mulud Mɛemmri, isemma-yas La colline emblématique. Emblématique. Taktabt i d-iɛeǧben mliḥ, axaṭer yettma yemla-yaɣ-d d acu i, yettma, il a fait un travail d'enquête très, très précis. U Ḥend d win i yettarun mliḥ, mliḥ. Yessen ad yaru. Uma le travail d'enquête i yexdem ɣef wuguren i d-xelqen i Mulud Mɛemmri asmi d-isuffeɣ La Colline oubliée. Yelha i yal, yettma, c'est d lḥaǧa i ilaq ad, yakk wagad i yeqqaren, yakk wagad ilaq ad tt-issinen, ilaq ad tt-ɣren, ad ɣren. Voilà. Akka ad d-nesmekti kan a Lewnis, dɣa taktabt-agi i yura Ḥend Saɛdi d-yeffɣen ussan-agi kan, ad d-nesmekti une vente dédicace, ad d-tili ssebt-agi di la librairie Ccix di Tizi Uzzu. Akka wigad i yebɣan ad ẓren akk ugar ɣef tektabt-agi. D ayen ilhan, d ayen ilhan. Akka, Lewnis, taktabt-agi i yezzin ɣef Mulud Mɛemmri, asteqsi ad aɣ-yawi Lewnis akked Mulud Mɛemmri. Mulud Mɛemmri d yiwen, txulḍeḍ aṭas. Xulḍeɣ-t, d yiwen i ssneɣ, j'ai eu cet honneur, ce plaisir. Xulḍeɣ-t mliḥ, yettma d lɛibad i seg i d-neḥfeḍ aṭas. I seg i d-neḥfeḍ aṭas. Yiwen am Mɛemmri, win ur d-neḥfiḍ ara sɣur-s, saki aṭas i yezgel. Nekkini ḍemɛeɣ belli ayen iwumi zemreɣ ad t-id-ḥfiḍeɣ sɣur Mulud Mɛemmri, ḥefḍeɣ-t-id, ur t-zgileɣ ara. Voilà. Akka, yeḍbeɛ deg wul, yeḍbeɛ deg wallaɣ. Deg wallaɣ, mačči d bnadem i tettun medden. Akka. Ad nsel i tezlit nniḍen, uqbel ma nemsefraq, ciṭ n lweqt kan i ɣ-d-yeggran. Akka, a Naṣer, tizlit Walaɣ. Mennaɣ ad amneɣ s mbeɛd lmut-im, akken ad kem-in-afeɣ deg wayen yebɣa wul-im. Ar ɣur-m ad n-awḍeɣ, ad waliɣ udem-im, ahat ad uklaleɣ amkan s idis-im. Meɛni kra ttargun ɣef tudert iḍen, alfaɣ ad t-id-ḥkun wid i d-yuɣalen. Lewnis Ayt Mengellat, l'album aneggaru i d-iffɣen 20 di maggu i iɛeddan, ttlata-agi kan i d-iffeɣ les éditions Izem, ad ɛawdeɣ ad d-smektiɣ, gar tezlatin-ines, Isefra, Ddin amcum, Tameṭṭut, Ageffur, Ɛawaz, Ruḥ a zzman, Walaɣ, isefra nniḍen. Lewnis Ayt Mengellat, ad k-nini tanemmirt, tanemmirt imi ɣ-tefkiḍ tagnit, nemlal-ik taṣebḥit-agi. Tanemmirt, ad awen-iniɣ aɛṭikum ṣṣaḥa imi s unaruḍ i yi-d-tɛerḍem, d ayen i d-yesferḥen aṭas. U ḍemɛeɣ mačči tikkelt taneggarut. Yal ma ad yi-tefk teswiɛt ad d-uɣaleɣ ɣur-wen s lferḥ ad d-uɣaleɣ. Akka, ur ttɣab ara fell-aneɣ a Lewnis. Axxam d axxam-ik. Yeɛṭikum ṣṣaḥa. Akka. Ad d-nesmekti kan dakken Lewnis Ayt Mengellat ad t-nemlil di snat n tmeɣriwin ara d-yilin ass n 13 akked 14 deg waggur n lejwayed d-iteddun di tzeqqa n Ibn Xeldun. Ul yeččuren tiṭ tɛawed tamuɣli, aɣbel d-icudden d ajdid, ṣṣwab ajdid ad t-yefsi, ayen aɣ-d-yerzun s ccwal s lehna ad t-id-nwali. S ccuq i nurǧa tafsut, ad d-tawi yid-s asirem, ad d-tawi yid-s asirem, ad d-ternu yid-s amaynut, issa yecreh yal udem, issa yecreh yal udem, iṭij ad yekkes tagut, ayen iɛewjen ad iṣeggem, ayen ilhan ad d-yerr ṣṣut, yir awal ad yessusem, yir awal ad yessusem. Lferḥ d wurrif di sin, yal wa d nnuba tt-yawin, wa ad yeɣṣeb, wa ad iɛeṭṭel, wa ijerreḥ, wa yettdawi. Lferḥ yettṣeggim ussan, s wurfan amdan yerwi. Yelha lferḥ, yelha wurrif, mi neɣfel ad aɣ-d-issawi. Anta tawwurt ur nelli i wi yessen ad yerǧu, i wi yessen ad yerǧu? Anta taluft ur nefri i wi yessen ad yergu, i wi yessen ad yergu? Anta ugur si tikli i wi yessen ad yelḥu, i wi yeccḍen iḍelli, yelha-yas ma ad as-yecfu, yelha-yas ma ad as-yecfu. Mkul ass i ɣ-yesferḥen, nuker-it-id seg ufus n lmut, yesseḍher-d ayen iṣelḥen d wayen i ɣ-d-yettban ifut, yesseḥnin ul qessiḥen, yessiẓid deg yimi lqut, i lweqt ad aɣ-isɣer, ɣas lweqt ad aɣ-isɣer. Ɣas ma yezzuzuf iɣsan, ɣas tazmert yebɣa ad tt-yeḥqer, ɣas azal-is d ayen yeswan, neḍmeɛ kan ad aɣ-iṣer, neḍmeɛ kan ad aɣ-iṣer. Cebḥen lewrud mi ara fsun, akken i ifettu wul yid-sen, iɣeblan ad aɣ-ttun, ur ɣ-ttun ad ifsusen, s ccbaḥa-nni d-srusun, ad yibnin kra i messusen.